everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video টো আৰম্ভ কৰাৰ আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব ৰাইট সো আমাৰ Career Class এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ papers per set 4 খনকৈ paper থাকিব right আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব right so আপোনালোকে কেনেকে test series টো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে mains guidance এটাও লৈ আনা হৈছে So, সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 ক্লাसेस ডেইলি থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো এভেইল কৰিব পাৰে আৰু এটা কম্বোত প্যাকেজ লৈ আনা হৈছে য'ত টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ গাইডেন্সও আপোনালোকে পাব for 15000 ৰাইট আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে বাট মই এথিক্স বা ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনছ এনেকুৱা কিছুমান ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্ট লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টছ খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটে প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ যেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজি আমাৰ টপিক সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিক টো লোৱা হৈছে ইকোনমিক টাইমছৰ পৰা ইন্ডিয়া মিডল ইষ্ট ইউৰোপ ইকোনমিক কৰিডৰ এটা সিগনিফিকেন্ট টপিক হয় ঠিক আছে 3 ষ্টাৰ টপিক হয় ইনফ্যাক্ট কাৰণ আমি দেখিছো লাষ্ট ইয়াৰৰ পৰা বহুত হাইপ লৈ আছে এই IMEC কৰিডৰ ৰাইট সেই সন্দৰ্ভত হয়তো ডাইৰেক্টলি আমাক খুদি দিব পাৰে মেইনছ পাৰ্সপেক্টিভ আমি যদি চাও GS পেপাৰ 2 সন্দৰ্ভত হক বা GS পেপাৰ 3 ৰাইট সিগনিফিকেন্ট টপিক হয় So, first ami current context to janilo the Indian delegation concluded its first round of talks with UAE officials on developing the ambitious India Middle East Europe economic corridor so is jitu eta important development hoisle India Middle East Europe economic corridor a hondobot eta first round of talks established kora hoise between Indian delegation and UAE officials so the news itself is not that important ঠিক আছে so এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নটো নহুদে কিন্তু what is important is to know about IMEC corridor কি হয় কোন কোন ইয়াৰ জড়িত হৈ আছে কি কি significance আছে হে গুটেখিনি important হৈ পৰে আমাৰ exam perspective ঠিক আছে Alright, so about India Middle East Europe economic corridor because joti ami sao so during the Delhi G20 summit so apaloke nichhoy gom pai যে যোৱা বছৰ আমাৰ ভাৰতে G20 সাবমিট হোল্ড কৰিছিলে ৰাইট এই ক্ষেত্ৰত এটা ইম্পৰ্টেন্ট যেটো ডেভেলপমেন্ট হৈছিলে one of the important development that is to establishment of the India Middle East Europe economic corridor ঠিক আছে সো ইয়াত কি হৈছিলে India USA UAE Saudi Arabia France Germany Italy and European Union sign a memorandum of understanding to establish the India Middle East Europe economic corridor very significant হয় দেখিছে কিমান খিনি significant economies সকল ইয়া জড়িত হৈ আছে অলৰাইট সো যেতিয়া আমাৰ যদি কিবা প্ৰশ্নও hude ভাৰত সাউদি আৰবিয়া লগত ভাৰত UAE লগত বা ইন্ডিয়া USA হক ফ্ৰান্স হক এই বছৰ হয়তো ইন্ডিয়া আৰু ফ্ৰান্স মাজত হয়তো এটা প্ৰশ্ন খুদিব পাৰে ঠিক আছে সো হে হন্দবত হক যদি আমি এনেকুৱা ধৰণৰ কথাও কৈ দিব পাৰো যে India Middle East Europe economic corridor eta establish kora hobo গঠন kora hobo jot enoka dhonor integrations black aru strengthen kora hobo because jeta eta economic corridor ami establish korim ami construct korim tita ki hobo it will boost economic development right so logote amar strategic importance khiniu kori hanibo hoine so this is a very significant development apnaloke etu handy koi rakhok passing reference out hog ba enoka dhonor relation kotha kiba hudile ba directly hudilo ekhini kotha kobo paribo alright so the corridor will encourage and provide impetus to economic development through enhanced connectivity economic integration between Asia West Asia and Middle East and Europe dekhise kiman homo area asolte region yat gute kini connect kora hobo so yar pa jothesto kini trade activities employment generation bahut kini boost up hobo alright
So this is the IMEC corridor. এবাৰ ভালকে চাই লওক এনেকুৱা যদি ডায়াগ্ৰাম এটা আঁকি দেখাব পাৰে এক্সামত তেতিয়া আৰু বেছি আপোনালোকৰ এনসাৰটো এনহেন্স হ'ব অলৰাইট সো একেবাৰে এক্স্যাক্টলি না আঁকিলেও জাষ্ট এটা গ্লিমছ এটা লৈ লওক কেনেকৈ ক'ত ভাৰত আছে আৰু কেনেকৈ ইউৰোপিয়ান কাণ্ট্ৰিজৰ লগত এই কৰিডৰটো কানেক্ট হ'ব ঠিক আছে সো আমি যদি ভাৰতত চাওঁ মোষ্টলি আমি দেখিছোঁ গুজৰাট আৰু নবী মুম্বাই right so mundra port code ase gujarat aso kanla gujarat jawaharlal nehru port trust that is navi mumbai so a homo port connect kora hobo with uae so if let's see route zoriote ami dekhisu uae logot connect hobo jot jabel ali thakibo al ghuaifat ase right tasot ami dekhisu saudi arabia riyadh aru harad ase logote al haditha plus ইজৰাইলত দেখিছেনে ইজৰাইলৰ লগত কেনেকৈ জড়িত হৈ আছে হাইফা আছে ৰাইট তাৰপিছত আমি দেখিছোঁ ইউৰোপত য'ত থাকিব গ্ৰীচ থাকিব লগতে মেছিনা ইন সাউদাৰ্ণ ইটালী এণ্ড মাৰ্চেইলি ইন ফ্ৰান্স অলৰাইট চ' এইসমূহ কানেক্ট কৰা হ'ব অলৰাইট So here যদি আমি components সমূহ চাওঁ the India Middle East economic corridor will consist of two separate corridors right so দুটাকৈ corridors বনোৱা হ'ব এটা east corridor হ'ব that will connect India to the West Asia or Middle East right so আমাৰ next slide আমি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম ডায়াগ্ৰামৰ সহায় লৈ তাৰপিছত the northern corridor থাকিব connecting West Asia and Middle East to Europe alright so এই দুটা ভাগত ভাগ কৰি দিয়া হ'ব The project would involve building a railway line across the Arabian Peninsula through the United Arab Emirates and Saudi Arabia and develop shipping connectivity to India, Europe on either end of this corridor. Right? So the corridor would be further developed to transport energy through pipelines and data through an optical fiber link. So dekhise so connectivity khetre jotheshtokhini robust hobo ekhini. Right? So etu dekhise moi jetu koisu northern corridor jot west to Europe logot west ba middle east homohok ami dekhisu Europe logot keneke connect kora hobo aru east corridor ki hobo India Arabian Gulf logot connect kora hobo dekhise shipere jabo taso yat bibhinno dhoroner link dekha poa goise right aru eneke ei corridor to connect kora hobo alright so etu mona rakhibo northern corridor aru east corridor alright So, your significance homo ki ase. Prothom kotha hoise economic development. So, by linking Asia, South Asia, the Middle East and Europe through enhanced connectivity and economic integration, the corridor aims to give a boost to economic development in the regions, right? So, ei gutte homo regions so eta dhunia economic development dekha poa jabo. Thik ase? Ditote connectivity issue. So, amar jotheshtokhini connectivity issue ase even if we want to do some trade activities. Tothapiu jehetu connectivity eta issues thake tar babe ami koribo nwaru. Hoine? So, besi homoy lage aru ঘুৰি পকি যাব লাগে সেই ক্ষেত্ৰত ট্ৰেডিং অৰ ক্ষেত্ৰত অসুবিধা হৈ পৰে বা যেতিয়া এটা এনহেন্স কানেক্টিভিটি থাকিব the corridor will include a rail line which upon completion will provide a reliable and cost effective cross border ship to rail transit network which is very significant right so the rail line will supplement existing multimodal transport routes enhancing transshipment of goods and services from Southeast Asia to India to West Asia Middle East and Europe so dekhise joti bharator logot enoka proshno hute means West Asia hawk Middle East hawk Europe hawk right so ami ei je IMEC corridor kotha definitely mention koribo parim all right Logote eco-friendly infrastructure thakibo so it plays emphasis on developing environmentally friendly infrastructure dekhise so ami dekhisu sustainable khetrot ba environmental friendly infrastructure homohotu ami IMEC corridor kothao mention kobo parim right so transformative integration dekha pa goise so it intends to increase efficiency reduce cost secure regional supply chain logote increase trade accessibility enhance economic cooperation generate jobs and lower greenhouse gases emission resulting in a transformative integration of Asia Europe and Middle East dekhise so kiman khini yar dwara ami transformative integration dekha pam right so ekhini monot thoi dibo exam ot joti ekhini likhibo pare jotheshto khini apnar answer to enhance hoy uthibo thik ase আৰু আমি যদি ভাৰতক কি opportunities কঢ়িয়াই নিব through this IMEC যদি চাওঁ যথেষ্টখিনি আছে alternative to BRI যেটো Belt and Road Initiative of China হয় right so এটো কাউন্টাৰ কৰিব
So it is an alternative to China's Belt and Road Initiative, which seeks to establish trade and infrastructure network connecting Asia, Europe, and Africa. Right? So এই সন্দৰ্ভত দেখিছোঁ ইণ্ডিয়া হওক US হওক ফ্ৰান্স হওক তেওঁলোকে কাউণ্টাৰ কৰিবলৈ BRI কাউণ্টাৰ কৰিবলৈ এইটো এটা গঠন কৰিছে ডাইৰেক্টলি নকলো আমি ইনডাইৰেক্টলি অলপ হলো গম পাইছো যে এই যেটো কৰিডৰ ইট উইল ডেফিনেটলি গিভ আ counter to BRI. Alright? So bypassing Pakistan. So Pakistane কি কৰে আমাক হে সেন্ট্রাল এশিয়াত হুমাবলে বাৰে অসুবিধা দি থাকে রাইট সো আমাক এক্সেস দিয়াত অসুবিধা কৰে আমাক যেটা আমি আফগানিস্তানত ট্রেড আইটেমস সমূহ তাত দিব বিচাৰিছিলো হয়নে এইড দিব বিচাৰিছিলো তাত আমাক এক্সেস টু দিয়া নাছিলে হয়নে এনেকুৱা ধৰণৰ অকমান হাৰ্ডলস আনি দিয়ে সো IMEC breaks Pakistan veto over India's overland connectivity to the west. So since 1990, India has sought various trans-regional connectivity projects with Pakistan. Kintu every time ami dekhisu Pakistan adamant hoy ase aru bare refuse kori die. So jihetu ei corridor to ahibo tar folot totally ami Pakistanok bypass koribo parim. Thik ase so etu eta dangor opportunity for India. Logote Indo-US collaboration in the Middle East. So the project has broken the myth that India and the United States might work together in the Indo-Pacific but not in the Middle East. But yato dehiso Middle East khetrot India or US or etu collaboration ta hoise. Alright? Kintu kisman concerns ase. Right? So IMEC to jodio bahut khini asolte ইয়াৰ ডাঙৰ ভিজন আছে হয়নে কিন্তু হেকিনি ভালকে নেভিগেট কৰাত কিমান কনসাৰ্নস আহি পৰিছে যেনে ধৰক ইজৰাইল প্যালেষ্টাইন কনফ্লিক্ট ৰাইট সো এটা খুব দেখি আছো কেনেকে তেওঁলোকৰ মাজত কনফ্লিক্ট হৈ আছে so it has put a pause on the normalization of Arab Israel relation which is a key element of the multinational initiative যেহেতু আমি দেখিছো হাইফা পোৰ্টটো আছে হয়নে ইজৰাইল আৰু আপোনালোকে নিশ্চয় জানে হিষ্ট্ৰীত দেখিছে কিমানখিনি টাসল হৈ আছে আৰব ইজৰাইল war হৈ আছিল তাসো এব্ৰাহাম একৰ্ডছৰ পাছত অকমান নৰ্মালাইজ হৈছিল কিন্তু আকৌ যেতিয়া এই কনফ্লিক্টটো হ'ল তাৰ ফলত যাতে সম্বন্ধটো অকমান সোৰ হৈছে নিচিনা দেখা পোৱা গৈছে তাৰ ফলত এই যেটো আমাৰ ভিজন আছিল সেই ক্ষেত্ৰত স্থগিত কৰি তুলিছে right so ibla kisman concerns ase logote vulnerability of the Strait of Hormuz so yeah dekhise de this is the Strait of Hormuz goror he hingdalor nisna etu monot thoi dibo so the entire trade of IMEC architecture flows through the Strait of Hormuz ji hetu prothomote amar bharatok integrate kora hobo through this region right UAE par jabo so ei khetrot ami bare dekhisu Iranor kisman proxies thake tate আৰু শিপ সমূহক পাৰে টাৰ্গেট কৰি আছিল ৰাইট সো এই ক্ষেত্ৰত ট্ৰেড এক্টিভিটিজত বহুতখিনি ৰিস্ক আহি পৰে ৰাইট আৰু তাত হি সমূহে আসলতে জায়গা টুকুৰাত কন্ট্ৰোল আনাত অসুবিধা আনি পাৰে right so the entire trade of IMEC architecture flows through the Strait of Hormuz and with Iran's proximity and control over the strait the risk of disruptions remain very high আৰু যেটো আমি গম পাইছো ৰিসেন্টলি ইৰানৰ প্ৰেসিডেন্টটো ঢুকাইছে হয়নে so eta next কোন বা হিবো so তেওঁলোকৰ কি কিনো এজেন্ডা থাকিব so ইয়াত কিমান প্ৰশ্ন আহি পৰিছে হয়নে so the logote the security challenges ase in the region have made other partners reluctant to invest in the project so these are some of the concerns right so based on this topic at a means perspective prashno loana hoise analyze the significance of IMEC project in transforming regional trade dynamics and supply chain management evaluate the strategic implications of IMEC project for India so enoka dhonor prashno aploke pabo pare thik ase probability jotheshto kini ase so itia pe prepare koi thakile ki hobo examot oti hohoje likhibo paribo alright moving forward our next topic to lua hoise the Assam Tribunal opera climate change hits production of tea gardens at a significant topic hoy jehetu tea garden at an important component hoy of in our Assam economy right he hondobot hoyto means or apnake proshno pabo pare GS paper 3 hok ba GS paper 5 hok right so jehetu climate change ahi poise ta prokopto ami dekhisu amar tea garden otu ase right so this is a significant topic yar kisman data ami pam he hini data joti ami amar answer likhibo paru amar answer to jotheshto kini gohin hoy uthibo right so current context to buju climate change is having a serious impact on tea gardens of Assam according to our report
ৰাইট সো ক্লাইমেট চেঞ্জৰ ফলত বহুতখিনি প্ৰকোপ আমি দেখিছোঁ টি গাৰ্ডেনে ফেচ কৰিছে সো ইয়াত কিনো ফেচ কৰিছে কি কৰা যায় গোটেইখিনি আমি ইয়াত ডিসকাস কৰিম অলৰাইট সো ইয়াৰ বিষয়ে যদি চাওঁ টি yield is down by 10 to 15% due to hot weather and low rainfall right সো এইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰিম যে যেটো হট ওয়েদাৰ হৈ আহিছে বা যিখিনি বৰষুণৰ আমি দেখিছোঁ যথেষ্টখিনি কম হৈ পৰিছে তাৰ ফলত 10 to 15% আমি দেখিছোঁ yield কম হৈছে production বহুত কম হৈছে হয়নে সো future projection এটা দেখুৱা হৈছে if the current condition persist the yield could decrease by around 50% by the end of the year দেখিছে কিনকা ডাঙৰ কথা যদি একে ধৰণৰ তাপমাত্ৰা থাকে একে ধৰণৰ ৰেইনফল কেনেকে হৈ আছে কমকে হৈ আছে হয়নে সো তেনেকুৱা ধৰণৰ যদি কন্টিনিউ হৈ থাকে তেতিয়া এই বছৰ শেষলৈকে আমি দেখিম প্ৰায় 50% তকৈ তলত যাব আমাৰ অসমৰ চাহ খেতি ৰাইট চাহ খেতি প্ৰডাকচন ইমানখিনি কমি আহিব লগতে টেম্পাৰেচাৰ সেনসিটিভিটি কথা কোৱা হৈছে ইয়াৰ পৰা ইম্পৰ্টেন্ট ফ্যাক্ট হয়তো মনত ৰাখিব আইডিয়াল যেটো টেম্পাৰেচাৰ থাকে ফৰ টি বুশেছ ইজ around 27 ডিগ্ৰী সেলসিয়াস ৰাইট সো 27 ডিগ্ৰী সেলসিয়াছলৈকে হে তাপমাত্ৰাটো থাকিব লাগিব ই ৰাইজ above the 28 ডিগ্ৰী যদি 28 ডিগ্ৰীতকৈ ওপৰলৈ যায় হে খণ্ডপত প্ৰত্যেক 1 ডিগ্ৰীয়ে কি কৰিব 4% ডিক্ৰিজ ইন yield per ডিগ্ৰী দেখিছে So very important data right প্ৰত্যেক 1 ডিগ্ৰী যিমানখিনি ইনক্ৰিজ হ'ব হিমান 4% কৈ আমি দেখিছো আমাৰ টি প্ৰডাকশনটো কমি আহিব হয়নে সো লগতে আমি বাকি কন্ডিশনস ফৰ টি প্লান্টেশন ইন আসামো চাইলো যেহেতু আমি টেম্পাৰেচাৰ কথা অলৰেডি গম পালো যে 20 to 27 ডিগ্ৰী লগে হ'ব লাগে তাতকৈ যদি অধিক 28 কতকে যদি অধিক হৈ পৰে তেতিয়া কি হয় every 1 degree increase will lead to 4% decrease in the tea yield right so eto monot rakhibo logote rainfall er khetrot annual requirement jetu hoy that is 2000 mm to 2500 mm right aru consistent and well distributed rainfall is crucial and prolonged drizzles are historically favorable right he karone asolte amar ohomor sa pat khini khub dhuniya ke hoisile but ajikali dekhisu ebla khub কমি আহিছে ৰাইট ওয়েদাৰ চেঞ্জ হৈছে ক্লাইমেট চেঞ্জ হৈছে তাৰ ফলত আমি দেখিছো আমাৰ অসমৰ চাহ বাগিচাৰ যেটো yield হৈছিল হেখিনি যথেষ্টখিনি কমিছে প্ৰায় 10 to 15% এতিয়া কম হৈ আছে ৰাইট লগতে যেটো সয়েল ৰিকুৱায়াৰমেন্টছ অফ প্ৰয়োজন সো যেটো টাইপ হ'ব লাগে দ্যাট শুড বি ওয়েল ড্ৰেইন ডিপ এন্ড লোমি সয়েলছ ৰাইট সো আমি এখিনি কথা ক'ব পাৰো লগতে pH লেভেল 4.5 to 5.5 হ'ব লাগে right আৰু organic matter ক্ষেত্ৰত content to support nutrient absorption right এখিনি হৈছে soil requirements দ্বিতীয়তে elevation of or and the topography সাধাৰণতে আপোনালোকে দেখিছে চাহ বাগিচাবো হদায় অকমান উখ এৰিয়া এইবিলাকত হয়নে দ মাটিত নকৰে কিয় কৰে যাতে বৰষুণটো হলে ধুনিয়াকে এখিনি পানী জমা হৈ নাথাকে যাতে হয়নে preferably on gentle slopes to ensure proper drainage and prevent waterlogging যদি পানী গুট খাই থাকে তেতিয়া কি হয় হিপা সমূহ পচি যায় হয়নে সো এনেকুৱা ধৰণৰ ইস্যুস থাকে আৰু shade and sunlight ৰ প্ৰয়োজন shade trees necessary to protect tea bushes from excessive sunlight and to maintain soil moisture ঠিক আছে সো কি হয় যদি গুটে চাহ বাগান থাকে আৰু এনেকুৱা গছ ইত্যাদি দি দিয়া হয় সো তাৰ যেটো চাহটো পৰি থাকে তাৰ ফলত কি হয় এই ময়েশ্চাৰটো ৰিটেইন হৈ থাকে নহলে যেতিয়া কোনো ধৰণৰ ডাঙৰ গছ না থাকে আৰু হে সানলাইটৰ যেটো ৰেটো থাকে হেখিনি প্ৰটেক্ট কৰি ৰাখিব নোৱাৰে ৰাইট তাৰ ফলত ডাইৰেক্টলি পৰা কাৰণে দেখিব মাটিটো গুটে হুকাই যায় হয়নে সো হে ময়েশ্চাৰটো ৰাখিবলে বা শেড দিবলে আমাৰ ডাঙৰ ডাঙৰ গছৰ প্ৰয়োজন হয় কিন্তু হেখিনি আমি আজিকালি দেখিছো খুব কমি আহিছে হয়নে আৰু requires a good balance of sunlight and shade too much direct sunlight can stress the plants হে কাৰণে আমাক এনেকুৱা মাজে মাজে ডাঙৰ গছ লাগে অলৰাইট সো আমি দেখিছো চ্যালেঞ্জেস সমূহ যথেষ্টখিনি আছে কাৰণ weather patterns change হৈছে যেটো historically আমি চাও Assam used to experience prolonged drizzles keeping the temperature low right কিন্তু আজিকালি আমি দেখিছো now faces either heavy or scanty rainfalls with highly localized distribution right so এই ব্ল্যাকৰ ফলত আমি দেখিছো যথেষ্টখিনি challenges আহি পৰিছে আৰু তাৰ ফলত যেটো impact on tea leaves so prolonged sunny weathers without rainfall damages tea leaves affecting the yield of these cash crops right so চাহপাতটো কি হয় এনেকুৱা ধৰণৰ অকমান কলা কলা হৈ যায় ৰাইট হুকাই যোৱা নিচিনা হৈ পৰে ৰাইট কাৰণ ইমান বেছি
তাপমাত্ৰা হওক বা সানি ওয়েদাৰ বেছিকে হলে সো এইবিলাক কিছুমান কনসাৰ্নস আছে বা বেছিকে বৰষুণ দিলেও কিছুমান বেমাৰ লাগে দেখিছে সো বহুতখিনি চ্যালেঞ্জেস আছে লগতে পেষ্ট এটেক হোৱা দেখা পোৱা গৈছে ইনক্ৰিজ ইনসিডেন্স along with the hot weather pest attack have increased exacerbating the problems faced by the tea gardens সো আপোনালোকে নিশ্চয় জানে অকমান যেতিয়া ওয়ার্ম ওয়েদাৰ হয় আৰু নতুন নতুন ধৰণৰ পেষ্ট এটেকস সমূহ হয় এটা হে পেষ্ট এটেকস সমূহ এই চাহ পাততো আমি দেখিছো চাহ বাগানত যথেষ্টখিনি হৈছে সো আপোনালোকে কিবা দেখিব চাগে এনেকুৱা চাহ বাগানত যদি থাকে গছ থাকে গছত অকমান ইয়েলোকে এনেকে আঠা জাতীয় কিবা লগাই থৈ দিয়ে যাতে হে পোক বিলাক যাতে তেওঁলোকে এট্ৰেক্ট কৰি লয় ৰাইট তাতে লাগি আঠাত লাগি ধৰে হয়নে সো দেখিছে এনেকুৱা ধৰণৰ পেষ্ট এটেকসো হৈ থাকে ৰাইট আৰু ইৰিগেশ্যন চ্যালেঞ্জেস আছে সো কারেন্ট মেথডস আজিটো দেখিছো most gardens use sprinkle irrigation system which only provide water to the leaves and not the entire plants right so দেখিছে এইখন যদি বাগান হয় ইয়াতে স্প্ৰিংকলাৰ সিস্টেম থাকে হয়নে ইয়াত এনেকে লাহে লাহেকে পৰি থাকে ৰাইট ঘুৰি ঘুৰি পালাই থাকে সো তাত কিন্তু ঠিক আছে পাতটো পুৰা হটেজ হৈ পৰিব কিন্তু যোনটো গুৰিত দিব লাগিছে তাত গুৰিতে নাপায়গে সো ইয়াৰ ফলতো আমি দেখিছো কিছুমান কনসাৰ্নস আছে হয়নে যি ইৰিগেশ্যন চ্যালেঞ্জেস সমূহ কিছুমান আছে যেহেতু এনেকা ওয়েদাৰ প্যাটাৰ্নস আমি দেখিছো বেছি সানি ডে হৈ আছে হয়নে বৰষুণ নাই তাৰ ফলতো আৰ্টিফিশিয়ালি আমি ইৰিগেট কৰিবই লাগিব হয়নে so these are some of the challenges so এই ক্ষেত্ৰত কি suggestions ইয়াত দিয়া হৈছে installing proper irrigation system so using drip irrigation to ensure efficient water uses and deeper soil penetration হয়নে deep penetrationত কি আমি দেখিছো ড্ৰিপ ইৰিগেশ্যনৰ এনেকে লাহে লাহে পানীটো আসলে ড্ৰিপ কৰি থাকে মানে ৰুটছত গৈ থাকিব তেওঁলোকে ভালকে পাব এই প্লান্টস সমূহে so implementing irrigation system that delivers with water to the entire plant including the roots দেখিছে সো এনেকুৱা ধৰণৰ ইৰিগেশ্যন টেকনিক্স লোৱা উচিত লগতে implementing rainwater harvesting so building reservoirs and water storage systems to collect and store rainwater যেহেতু আমাৰ অসমত প্ৰায় মনসুন টাইমত যথেষ্টখিনি ৰেইন ওয়াটাৰ হয় সো হেখিনি যদি আমি ৰিজাৰ্ভ কৰি ৰাখিব পাৰো হয়নে আমাৰ যথেষ্টখিনি হেল্প হ'ব সো using contour trenching and other methods to capture and retain rainwater right তাসো আমি দেখিছো increase shade trees যেহেতু মই কৈছো বাগানৰ মাজে মাজে কিছুমান ডাঙৰ ডাঙৰ গছ থাকে হে গছসমূহ এটা আমি আৰু ইনক্ৰিজ কৰিব লাগে so plant more shade trees to protect tea bushes from excessive sunlight and choose species that do not compete with tea plants for nutrients and water so হেখিনিও মিলাই চাব লাগিব কাৰণ কিছুমান এনেকুৱা গছ থাকে গুটেইখিনি নিউট্ৰিয়েন্টস খিনি সাক কৰি লয় পানীয়ে হওক বা জি হওক so হেই ক্ষেত্ৰত কিন্তু অসুবিধা হৈ পৰিব হয়নে so এই কমপ্লিমেন্ট কৰা কিছুমান ট্ৰিজ আমি লগাব পাৰো হয়নে সো বহুতে তাত এনেকা তামুল গছও লগাই দিয়ে হয়নে তাতে অকমান জালুকৰ গছ এজোপাও লগাই দিয়ে জালুক জোপাও গৈ থাকিলে তাতে তামুল গজোপাও কিবা কামত আহিলে হয়নে সো এনেকা ধৰণৰ বিভিন্ন ধৰণৰ গছ লগাব পৰা যায় যত কমপ্লিমেন্ট হ'ব কিন্তু তামুল গছৰ এটা কথা ইমান শেড সমূহ নিদিয়ে ৰাইট সো এইখিনিও চাব লাগে লগতে enhance soil management regularly add organic matter such as compost or green manure to improve soil health use mulching to retain soil moisture and reduce temperature fluctuations or adopt integrated pest management right যেহেতু পোক ইত্যাদি লাগি থাকে so use biological controls and safe chemical practices to manage pest কাৰণ অত্যাধিক আমি যদি chemical pesticides ইত্যাদি যদি ইউজ কৰোঁ তেতিয়া আকৌ উল্টা আমাৰ হেলথত হে ইম্প্যাক্ট পৰিব ৰাইট সো এইখিনিও আমি চাব লাগিব so regularly monitor plants for early detection and control pests and diseases right so এই সমূহ suggestions ইয়াত দিয়া হৈছে so based on this topic এটা means perspective প্ৰশ্ন আগবঢ়োৱা হৈছে কাইলে এনেকুৱা ধৰণৰ questions বিলাক attempt কৰিব পাৰে right Moving forward, our next topic is taken from the Hindu. Disappearance of agroforest trees. It is significant বিষয় হয় হয়নে আমি passing reference ত হওক বা asset হওক এনেকুৱা ধৰণৰ টপিক লিখিব পাৰো হয়নে কাৰণ asset কিবা environmental related কিবা প্ৰশ্ন সুধি দিব পাৰে right so current context to হৈছে according to analysis by University of Copenhagen researchers using satellite imagery India may have lost around 5.8 million fully grown trees in agricultural lands between 2019 to 2022. দেখিছে সো ডাঙৰ গছ হ'ব আমি জাস্ট পাতিছো হে কিমান ইম্পৰ্টেন্ট গছ সমূহ হয় ৰাইট এনেকুৱা এগ্ৰোফৰেষ্ট্ৰি সমূহ সো হেখিনি আমি দেখিছো ডাঙৰ গছবোৰ এতিয়া নাইকিয়া হৈ উঠিছে
right? Around 5.8 million fully grown trees আমি হেৰুৱাইছোঁ from between 2019 to 2022 ঠিক আছে so this is important fact এটো আপোনালোকে handy কৰি ৰাখিব পাৰে answer লিখিব পাৰে right so ইয়াৰ বিষয়ে যদি চাও আমি গম পাম during 2018 to 2022 it was observed that 11% of the large agroforest trees identified in the 2010-11 were no longer visible right অৰ্থাৎ 2010 বা 11 চনত থকা যিমান সমূহ ডাঙৰ ডাঙৰ গছ আছিল agroforest trees আছিল আইডেন্টিফাই কৰা গৈছিল 18 বা 22 চনৰ ভিতৰত আমি দেখিছো তেওঁলোক ভিজিবল নহয় সো হেতু এটা ইন্ডিকেট কৰিছে যে তেওঁলোক ডিসএপিয়াৰ হৈ গৈছে হে গছসমূহ নাই হয়নে কিছুমান ডেভেলপমেন্টাল এক্টিভিটিজ হক বা ফাৰ্ম এৰিয়া এক্সপান্ড কৰাতে হক হেখিনি কাটি পলোৱা হৈছে সো মেজৰ লসেস যো দেখা পোৱা গৈছে আপ টু 50% were noticed in certain area in Telangana Maharashtra and eastern Madhya Pradesh দেখিছে সো ইয়াত হে সমূহ গছক আটাইতকৈ বেছি আসলে হেৰুৱাই পলোৱা হৈছে in certain hotspots region as many as 22 big trees appear per square kilometers right at saukson per square kilometer 1 kilometer radius ot 22 জোপা ডাঙৰ গছ নাইকিয়া হৈ গৈছে right so majority of the losses have probably happened between 2018 to 2020 right 18 বা 20 চনৰ ভিতৰত আটাইতকৈ বেছি আমি দেখিছো তেনেকা গছ হেৰুৱাইছো হয়নে সো হে গছ বিলাক অকল শেড দিয়াৰে নহয় বহুতখিনি তাৰ সিগনিফিকেন্স আছে আমি হেখিনি চাই লও আৰু এয়া দেখিছে সো এনেকুৱা ধৰণৰ ডাটা ওলোৱা হৈছে এই গুটেইখিনি দেখিছে যিখিনি ৰিমেইনড মানে আজি পৰ্যন্ত আছে আৰু যিখিনি ডিসএপিয়াৰ ৰঙা ৰঙা হোৱাবো মানে এটা নাইকিয়া হৈ পৰিছে হয়নে সো দেখিছে 2010 চনত আছে 11 চনত আছে 18 চনৰ হে একেজোপা জেগাত হে গছজোপা দেখা পোৱা হোৱা নাই দেখিছে গ্ৰীন মানে আছে ৰেড মানে নাই এইখিনি একেবাৰে কমি কমি আহি আছে দেখিছে সো এনেকে ইয়াৰ পৰা হে ডাটাটো লোৱা হৈছে কেনেকে নাইকিয়া হৈ পৰিছে অলৰাইট সো agroforestry কি হয়নো agroforestry involve the integration of trees and shrubs into agricultural landscape to enhance productivity sustainability and ecological benefits alright যেহেতু বাৰে বাৰে আমি কৈ থাকো আমি যদি কিবা খেতি ইয়াত দেখিছে দে ইয়াত হৈছে কলগছ লগাইছে এফালে সাকে কিছুমান সেগুন গছ লগাইছে হয়নে আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান গছ একেলগে লগোৱা হয় এইখিনি গছ যেতিয়া ডাঙৰ হ'ব তাত বহুতখিনি ইয়াৰ কিছুমান significance থাকে আমি next slide ত চাম so agroforestry trees are those species specifically chosen for their ability to complement crops এই দেখিছেনে complement কৰা হয় উল্টা হে crops পৰা গুটে nutrients খিনি লৈ নলয় হয়নে complement কৰে উল্টা enhance কৰে and livestock in this system alright so ইয়াৰ ফলত যিখিনি significance হয় যেনে ধৰক soil improvement so trees like nitrogen fixing species improve soil fertility by adding organic matter and nutrients right so he is a গছজোপা আছে so মাটি টুকুৰাত যেটা গছজোপা পাত হম পৰিব right তাৰপা কি হ'ব humus ইত্যাদি বনিব নিউট্ৰিয়েন্টস হ'ব হয়নে হেখিনি তাৰ পিছত আৰ্থৱৰ্ম যিখিনি কেসুৱে খাব তাৰ পাছত আমি দেখিছো এটা ধুনিয়া লেয়াৰ অফ ফাৰ্টাইল সইল বনাই দিয়ে হয়নে সো কেনেকে আমি দেখিছো প্ৰকৃতিয়ে নিজৰ নিজৰ কিছুমান ধুনিয়াকে এজেন্ডা থাকে ৰাইট কোনো ধৰণৰ ওয়েষ্ট নহয় গুটে হদাই সব ইটু হিটুক হেল্প কৰে ৰাইট তাসো মাইক্ৰো ক্লাইমেট ৰেগুলেশন হয় ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট আপোনালোকে এই টাৰ্মটো মনত ৰাখিব পাৰে সো ট্ৰিজ প্ৰভাইড শেড ৰিডিউস উইন্ড স্পীড এণ্ড ইমপ্ৰুভ দি মাইক্ৰো climate for the crops and animals right যেহেতু কৈছো যথেষ্টখিনি শেড প্ৰভাইড কৰে তাপমাত্ৰাটো বহুত যথেষ্টখিনি কমাই আনিব পাৰে ৰাইট এটা যদি গৰম জেগাত গৈ আছে তাৰ যদি হঠাৎ গছ এজোপা দেখিব আপোনালোকে নিজে ফিল কৰিব যে কিমান ঠাণ্ডা হয় এই এৰিয়াটো হয়নে ধুনিয়া এটা বতাহ মাৰি থাকিব ৰাইট বহুত প্লেজেন্ট বনাই দিয়ে সো এই ক্ষেত্ৰত যি সমানখিনি ক্ৰপছ বা এনিমেলস থাকে তেওঁলোকেও সকাহ পাব right দেখিছে সো মাইক্ৰো ক্লাইমেট ৰেগুলেশনৰ যথেষ্টখিনি হেল্প আছে লগতে বায়োডাইভাৰ্সিটি এনহান্সমেন্ট কৰে ডাইভাৰ্স ট্ৰি স্পিচিছ সাপোৰ্ট ভেৰাইটি অফ ওয়াইল্ড লাইফ এণ্ড ইনক্ৰিজ বায়োডাইভাৰ্সিটি সাবসৰিতে ৰাস্তা কাষত খুব ডাঙৰ যদি গছ এজোপা থাকে হয়নে পিপল ট্ৰি হক বা তেনেকুৱা ধৰণৰ ডাঙৰ গছ বা ফ্ৰুটস লগা কিছুমান ট্ৰিজ থাকে অৰেঞ্জ কালাৰ কিছুমান লাগে হয়নে সো তাত কি হয় বিভিন্ন ধৰণৰ চৰাই চিৰিকটিয়ে তাতে বাহ সাজে হয়নে গুটে এটা ধুনিয়া ডাইভাৰ্স ইকোসিস্টেম প্ৰভাইড কৰে বাট যেতে হে গছজোপা কাটি পলোৱা হয়তে দেখিবই সকে ৰোড বনোৱা 4 লেন কৰাত কিমান গছ কাটি দিয়া হৈছে হয়নে ইমান দিনে যে সাস্টেইন কৰি ৰাখিছিলে বিভিন্ন ধৰণৰ চৰাই চিৰিকটি গুটেখিনি এক মিনিটতে আসলে শেষ হৈ যোৱা হয় হয়নে সো এইবিলাক বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয়
লগতে ইকনমিক বেনিফিটস থাকে ট্ৰী কেন প্ৰডিউচ টিম্বাৰ ফ্ৰুটছ নাটছ এণ্ড আদাৰ প্ৰডাক্ট ডেট প্ৰভাইড এডিশ্যনেল ইনকামছ টু দ্য ফাৰ্মাৰ লগতে সইল ইৰোশ্যনত হেল্প কৰে ডিপ ৰুটেড ট্ৰী ষ্টেবিলাইজ সইল এণ্ড ৰিডিউচ ইৰোশ্যন এণ্ড ৱাটাৰ মেনেজমেণ্ট ক্ষেত্ৰত ট্ৰীজ ইম্প্ৰুভ ৱাটাৰ ইনফিল্ট্ৰেশ্যন এণ্ড ৰিডিউচ ৰান অফ এইডিং টু দ্য ৱাটাৰ কনজাৰ্ভেশ্যন চ' ইয়াৰ গোটেইৰ পৰা আমি গম পালোঁ যে কিমান বেছি ছিগনিফিকেঞ্চ হোল্ড কৰে ৰাইট চ' এইখিনি কথা আপোনালোকে ক'ব পাৰিব লগতে এতিয়া যদি আমি চাওঁ যে এগ্ৰ' ফৰেষ্ট ট্ৰিজসমূহ কিয় নাইকিয়া হৈ গৈছে অসমত নহয় সাধাৰণতে আমাৰ গোটেই ভাৰতত The conversion of diverse agroforestry systems to monoculture agriculture such as paddy field result in removal of large trees, right? So, keneke joito hoise MSP die cot wheat and rice. So, manuhe ki korise jihetu MSP tate lab kore enokwa dhonu psychologically teloke perceive koi loise je akol ami ekhini korim monoculture korim ami diverse dhonor belek agriculture nokore so tar pholo jiman homo land asile so ekhini kati clear kori dia hoy karon tractor sector marile joti tate gos thakile okhubida hobo so gojupa kati tate monoculture koibole loy tar pholo jiman khini tat agote thoka dangor gos homo kati polwa hoise ঠিক আছে লগতে farmer perceive that benefits provided by trees in agroforestry system do not outweigh the cost or effort required to maintain them right jimankhini cost jimankhini effort by jimankhini paisa humayo ase he gos kejopa maintain korat right tat ke asolte teoki imankhini productivity napai hoina imankhini benefits napai tenokwa dhonor teolokor perception ase he farmers sokolor majot so he khetrot ami awareness provide koribo lagibo right so this perception leads to deliberate removal of trees to make farming practices more convenient or profitable ঠিক আছে so এই তেনেকুৱা ধৰণৰ notions থাকে in region where water availability is limiting factor for agriculture farmers remove trees to establish bore wells or irrigation system to access additional water sources right so ene pani nai ta upor jodi dangor gos thake he gos upai gute pani loi lobo enokwa dhonor tenokwa notion thake so hekini kati tate eta tube well eta banai diae bhal right so enokwa dhonor বা borewell ইত্যাদি কৰে যাতে পানী ইত্যাদি দিব পাৰে ইৰিগেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত সো তেনেকুৱা ধৰণৰ পাৰসেপচনছ থাকে অলৰাইট সো agroforestry in India যদি আমি চাওঁ ভাৰতত কি ষ্টেটাছত আছে the area under agroforestry in India covers around about 8.65% of India's total geographical area right etu important data আমি গম পালো যে ভাৰতৰ ভিতৰত যিমানখিনি land আছে তাৰ 8.65% of India's geographical land is under agroforestry right and about 56% of India is covered by farmland and 20% by forest and the highest concentration is in the states jikhini jodi sa agroforestry kotaratke ase Uttar Pradeshot ase tarso Maharashtra ase Rajasthanot ase aru Andhra Pradeshot ase etu ami dekhiso Maharashtrat kenege komi ahise etia the submission for agroforestry har made per pair ইখিনি মনত হ'ব পাৰে যদি agroforestry related কিবা প্ৰশ্ন হুদিলে আমি এই মিশনটো কথা ক'ব পাৰো so this scheme was launched in the year 2016-17 to encourage tree plantation of farmland along with cropping system to help the farmers get additional income and make their farming system more climate resilient and adaptive all right so this is significant ইতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিঅ'ছবোৰৰ PDF সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ WhatsApp চেনেলটোত গৈ আৰু WhatsApp চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলে এই ভিডিঅ'টোৰ তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে সো এইখিনি আছিল আজি আমাৰ টপিক সমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিশিয়াল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাৰ কমেন্ট সেকশন দিবলে নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই